Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi yabsutu wa yaqbidu man yasha'u min ibadihi li syuhudi jamalihi wa jalalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi hukmihi wa qada'ihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamu anbiya'ihi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin afdali ahbabihi wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi liqa'i, amma ba'du. Alhamdulillah, alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita nikmat taufik hidayah dan inayah sehingga kita bisa berkumpul pada siang hari ini di majelis yang mulia ini, di hari yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini kita sudah berada di hari-hari yang mulia, yaitu 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah, yang mana 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah ini adalah hari-hari yang sangat agung, hari-hari yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga saking cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini, amal ibadah yang kita lakukan di 10 hari pertama Allah lipat gandakan pahalanya 700 kali lipat. Yang mana di bulan biasa satu ibadah yang kita gawi dilipat gandakan 10 pahala. Untuk 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini, satu ibadah yang kita gawi dilipat Allah Ta'ala pahala 700 ganda. Banyak benar, luar biasa. Bahkan barang siapa yang berpuasa hari pertama bulan Dzulhijjah sampai hari ke-7, itu pahalanya dilipat Allah sama lawan puasa satu harinya, itu sama lawan puasa 1 bulan, sama lawan puasa 1 bulan pahalanya. Dan siapa yang berpuasa di tanggal 8 Dzulhijjah yang disebut dengan hari Tarwiyah, itu pahalanya sama lawan puasa 1 tahun. Dan siapa yang berpuasa tanggal 9 Dzulhijjah yang disebut hari Arafah, itu pahala puasanya sama lawan puasa 2 tahun. Bahkan siapa yang berpuasa pada hari Arafah, Allah ampuni dosa-dosanya 1 tahun yang telah lalu dan 1 tahun yang akan datang. Luar biasa. Bahkan siapa yang sembahyang tengah malam, sembahyang tahajud di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini, itu sama lawan beribadah di malam Lailatul Qadar.
Lebih-lebih lagi di malam hari Arafah dan malam hari raya ini. Luar biasa keistimewaan 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya hidup ini untuk kita kawa menggapai cintanya Allah Ta'ala, ridhonya Allah Ta'ala, kita harus berkorban. Kata-kata berkorban ini ada kata-kata berkorban, ada berkurban. Jadi lamunnya kita hendak mendapatkan cintanya Allah, kita harus berkorban. Berkorban dengan tenaga kita, dengan awak kita, dengan waktu kita, dengan harta kita. Kita korbanakan. Sama kayak pian hadir ke sini, pian korbanakan awak pian korbanakan duit pian, kan perlu ongkos 2 bensin ke sini, betaksi pian ke sini. Lebih-lebih lagi yang mengorbankan untuk berkhadam menyiapkan acara ini. Pian menghurakakan hambalnya, menghurakakan terpalnya, menyiapkan konsumsinya, bahkan ada yang menyumbang roteknya, minumannya. Ini bentuk untuk menggapai cintanya Allah Subhanahu wa taala. Kita kadakawa hanya dengan makan guring dapat cintanya Allah, ridhonya Allah. Kadakawa lamunnya kadada berkorban. Harus berkorban dahulu dengan waktu kita, tenaga kita, usaha kita. Soalnya ini yang akan memantik cintanya Nabi Muhammad kepada kita. Orang-orang yang ketujuh berkhadam di majelis ilmu dengan niatan untuk menyenangkan hatinya baginda Nabi Muhammad, karena inya di padang mahsyar dicariin Nabi Muhammad. Mana je Nabi Muhammad nang ketujuh menghurakakan hambal, menghurakakan terpal, nang ketujuh membantu untuk majelisnya ilmu, majelis zikir. Ayo je Nabi ke sini, berkumpulan ke sini. Lamunnya tu kumpul lawan Nabi Muhammad, pasti tak kumpul lawan Siti Khadijah, pasti tak kumpul lawan Sayyidah Fatimah Az-Zahra, tak kumpul lawan keluarganya Nabi Muhammad. Keuntungan orang yang berkhadam, membantu, berkorban untuk kemaslahatan majelis zikir, majelis ilmu, ya, luar biasa. Terkait dengan kata-kata berkorban tadi, kita harus berkorban. Kita berkorban niat untuk menggapai cintanya Allah, cintanya Nabi Muhammad. Kenapa jadi kita harus berkorban? Lamunnya kadakawa tahun ini, mudahan tahun-tahun akan datang dan seterusnya setiap tahun kita kawa berkorban. Kenapa kita jadi berkorban? Yang nyata berkorbannya lawan duit ya kalau. Kenapa jadi kita berkorban? Karena yang pertama, hukum berkorban ini adalah sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dikuatkan. Bahkan Nabi Muhammad SAW, beliau setiap tahunnya itu selalu berkorban. Mulai disunahkannya itu tahun kedua Hijriyah, tahun kedua setelah hijrahnya Nabi Muhammad ke kota Madinah. Di situ Allah Ta'ala menyuruh untuk berkorban. Terus menerus setiap tahun Nabi Muhammad berkorban sampai Zulhijjah yang terakhir baginda Nabi Muhammad. Setelah itu beberapa bulan sampai bulan Rabiul Awal Nabi Muhammad wafat. Bahkan disebutkan di Zulhijjah terakhirnya Nabi Muhammad, tahun terakhirnya Nabi Muhammad, setelah itu Nabi Muhammad wafat. Di bulan Zulhijjah yang terakhir, hari raya Idul Adha terakhirnya Nabi Muhammad waktu itu beliau berkorban sebanyak 63 ikung hewan kurban yang disumbalih sidin. Dan ternyata sumbalihan pertama binatang kurban sidin itu diniatkan sidin untuk baginda Nabi Muhammad. Dan sisanya binatang kurban yang 62 beliau niatakan pahalanya untuk umatku dan Nabi Muhammad nang kada mampu untuk berkorban.
Dia hadiahkan Nabi Muhammad untuk umatku nang kada mampu inya itu untuk berkorban. Sayangnya Nabi Muhammad lawan kita ini luar biasa. Sampai-sampai Nabi Muhammad ketika beliau hendak meninggal sakaratul maut, nang dipikirkan sidin ummati kayak apa umatku selamat juaka. Luar biasa sayangnya Nabi Muhammad, perhatian Nabi Muhammad lawan kita. Tinggal kitanya aja lagi kayak apa lawan Nabi Muhammad. Kita kurang benar solawat lawan Nabi Muhammad. Allah karim. Nabi Muhammad tiap tahun sidin berkorban. Bahkan Nabi Muhammad mengiming-imingi kita supaya mau berkorban. Jar Nabi Muhammad, ma'amil ibnu Adam yauman nahri ahabbu ilallah min ihraqid dam. Tidak ada amal yang terbaik bagi seorang hamba pada hari raya Idul Adha yang paling dicintai Allah Ta'ala daripada menyembelih binatang kurban. Amal yang paling ganal pahalanya pada hari raya Idul Adha ialah berkurban. Bukan hanya itu, Nabi Muhammad memberikan motivasi kepada kita. Bahkan setiap mulai satu tetes daripada binatang kurban yang kita sumbalih, binatang kurban kita menetes darahnya, mulai titikan pertama itu mulai saat itu juga Allah hapus segala dosa-dosa kita. Belum lagi petuyuk darah yang keluar, hanya titikan pertama aja. Kada perlu istighfar 1000, cukup binatang kita berkorban, tahapusan dosa-dosa kita. Luar biasa. Bahkan jan Nabi Muhammad, sebanyak bulu nang ada di awak hewan kurban kita itu, maka sebanyak itu juga pahala yang Allah beri kepada kita nang berkorban. Itu hanya bulunya aja, belum lagi dagingnya, awaknya nang lain. Bukan hanya itu, ini Nabi Muhammad memberikan motivasi. Dan Nabi Muhammad pun memberikan ancaman bagi orang yang mampu cuman kada hakon berkorban. Apa ancaman Nabi Muhammad? Di dalam hadis Ibnu Majah disebutkan, man kana lahu sa'atun wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Siapa yang ada diberi keluasan rezeki oleh Allah, inya mampu untuk berkorban, walam yudahi, cuman inya kada hakon berkorban, fala yaqrabanna musallana, maka janganlah inya berparak lawan musalla kami ya Nabi. Artinya Nabi kada senang, ya kan? Mudahan kita nak kada kawa tahun ini, mudahan tahun-tahun akan datang kita berkorban, kita menabung mulai wahini. Inya harga sakambing dulu berapa gerang harga kambing? Adakah di sini yang menjual kambing? Berapa harga kambing? Pun 3,5 juta. Paling murah 3,5 juta. Kada kau lagi tawar nih lah. Boleh jar menawar boleh, kurang kada. Boleh menawar kurang kada ya. Sia-sia menawar artinya ya kalau 3,5 juta lah. Oke 3,5 juta. Umpamanya menabung sehari 10.000, sebulan berapa oleh? 300.000 kali 12 bulan kan sebulan 300. 300.000 kali 12 bulan berapa? Ampun maaf kita bahas hitungan di sini. Kita tarik dulu lah. Papan tulisnya. Nah. Sehari kan 10.000 menabung. Sebulan Nah, berarti sebulannya 300.000 ya kalau lah. Nah, 300.000 dikali 12 bulan berapa? Hah? 3.600.000. Mayulah berkorban. Nah, kambing mayo kalau
Nah sehari 10.000 mayu ay berkorban. Nah begitu pulang inilah harga rokok berapa harga rokok Surya 16 berapa Surya 16? Hah? Nah mau jual berapa? 35. Sehari menabung 35 mayu sapi biar. Iya nang ujar Ustaz Arifin Ilham nih lah, Ustaz Arifin Ilham berkorban jasiden, berkorban. Siapa nang kawa sehari jasiden berokok, ya kah? Sehari berokok tadi 35.000 kah sehari. Lalu pas hari raya kurban bepadah kada berduit, maka berokoknya haram. Ya Ustaz Arifin Ilham. Maka berokoknya haram ya. Bujur juga nih lah. Kita supaya Jepang menyambat ini lah. Cuman nih lah berkat ada ilmu sudah tahu nih. Ya kan sudah tahu mudahan tahun tuh dibu kurban. Inya ilmu dulu anyar amal. Al ilmu dalilul amal. Ilmu adalah pendorong untuk beramal. Lamunnya karda ilmunya, kenapa orang itu kada akan menabung supaya tahun tuh dikau berkorban? Lantaran karda ilmunya. Lalu diberi ilmu, lalu mulai wahini mau menabung. Iya nang sama juga kayak di kampung-kampung tah rajin koler bener tulakan ke melanggar ke musola. Napa gerang jadi takutan lalakiannya toh. Inya takutan kalau pindah disuruh jadi imam. Takutan kalau disuruh jadi imam. Ya orang kampung aku jar berapa aja jar musuh banyaknya aku wani bakalahi aku hadapi jar. Berapa aja kemana aja nya buka aku sasahe. Jagaunya nih, tapi jar lamunnya aku kelanggar disuruh orang jadi imam, aku nang buka bedulu nya. Aku nang buka bedulu nya. Kenapa? Padahal kelanggar kan udah disuruh bakalahi kan. Ya kan? Kedua nih nya kelanggar kenapa? Takutan kalau pindah disuruh jadi imam. Yang tertawa aja nih ya Juan. Nah, iya. Nan, kau aja kalau kau aja asal mau menabung. Ulun guru jar sudah jar tahun dahulunya jar berkorban jar tahun dahulunya tahun bahari. Cukup aja sudah jar. Ini salah yang berkorban itu sunnah setiap tahun. Kadang nang seumur hidup sekali bang kada sunnah setiap tahun. Ada aja sudah aja di kampung kami jar anu bini pembakal anu inya berkorban sudah kada salah lagi bang kami jar. Kada jeneng gitu bang. Inya sunnah muakkadah sebarataan. Inya hukum berkorban ini sunnah muakkadah. Inya nalah nangaran sunnah. Nah, kan berkorban sunnah muakkadah, sunnah nang sangat dikuatakan. Inya nangaran sunnah, sunnah ini terbagi dua. Ada sunnah ainiyah, sunnah ain, ada sunnah kifayah. Nah, sunnah kifayah sama juga kayak fardu. Fardu itu terbagi dua, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Nah, sunnah nang kayak itu juga. Ada sunnah ainiyah, ada sunnah kifayah. Sunnah ainiyah ini sunnah bagi seberatan individu. Nah, seberataan orang sunnah. Ya kah? Sunnah contohnya napa sunnah ainiyah ini? Nang kaya sembahyang sunat qobliyah ba'diyah dah. Qobliyah ba'diyah. Ini sunat seberataan sembahyang. Imamnya sunat, sembahyang qobliyah ba'diyah, makmumnya berataan nang kitu juga. Nang kaya sembahyang duha iya juga. Kalau wae nang laki sembahyang duha nang bini kada sunat lagi, tetap aja juga sunat sabarataan sunat itu ngarannya sunat ainiyah. Nah, adapun sunat kifayah ini contohnya nang kaya makan. Bismillah makan berataan nah di sini nang hadir di sini umpamanya setelah ini kita makanan umpama ya kah makanannya ayam bastek saking kelaparannya berataan kada ada nang bismillahnya langsung menyuap ke ayam cuman ada seikung bawi nang bismillah maka cukup sudah seberataan ya kah kada makruh lagi. Nah kada makruh lagi sekalipun nang lain berataan kada nang bismillahnya asal ada seikung barat. Nah tuh makan sama juga kayak mamam ya yo mamam. Tahu lah mamam. Ini orang berdua laki bini je nang paham.
Cukup seikung aja nang membaca, jadi aja sudah hilang kemakruhan. Umpama jenang laki, Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana ajar. Jenang bini abahnya ala kasih. Ya. Abahnya ala kasih ajar. Seikung aja nang membaca, hilang aja sudah kemakruhan. Nang makruh itu lamunnya bada dua, kadang nang membaca Bismillah. Umanya lakasih umanya sudah siap abahnya ayah langsung ya kah nanyar makruh bada dua ya kadang membacanya itu makruh. Kenapa? Yang nyata dulu setan umpat jua, umpatnya menanam saham ya kah apa aja bini asa sasak setan umpat ya. Inya jernilah apalagi lamunnya bismillah pada dua bacaan lalu jadi anak, maka anaknya itu kena menjadi anak yang soleh. Apalagi pulang jadinya itu berhubungannya itu pada malam Jumat. Di dalam kitab Fathul Izar, Fathun itu artinya pembuka, Izar itu artinya tapih, ngaran kitabnya pembuka tapih, kan karena kegampangan. Nah di dalam kitab Fathul Izar itu disebutkan barang siapa yang menghubungan dua laki bini pada malam Jumat, lalu Allah Ta'ala jadikan anak hasil daripadanya begawian malam Jumat itu, aurathahullahu waladan hafizul Quran, niscaya Allah Ta'ala jadikan anaknya itu orang yang hafal lawan Al-Quran. Malam Jumat lamunnya kada hafal Quran juga, insya Allah anaknya jadi orang yang alim ngena. Nah, jadi ingatakan nilah lamunnya belang kalau ada guru malam Jumat jangan tapi bala lawas. Begaya aja. Nenggan mana tadi? Nenggan malam Jumat tadi lah. Nah sunnah berkorban nilah. Nah kesunahan untuk berkorban itu setiap keluarga sunnah berkorban. Inya berkorban ini hukumnya dua. Bisa sunnah ainiyah, bisa sunnah kifayah. Apabila berkorban itu sunnah ainiyah, umpamanya ulun nilah bertiga beranak di rumah, ya kah? Lalu ulun nih mampu untuk berkorban bata tiga, maka kami bata tiga sunnah ulunnya sunnah berkorban, bini ulun sunnah berkorban, anak ulun sunnah berkorban. Ya kah? Sunnah bertiga lemunya mampu. Tapi jar duit 3 jutaannya aja jar ada. Kasan seikung aja nang berkorban. Nah ayolah kasan seikung. Umpamanya tahun ini berkorban kasan abahnya umpamanya. Ya kah? Nah maka anak lawan mamanya itu fardu sunnah kifayah ngarannya. Sunnah kifayah. Nah cuman nilah disunnahkan bagi laki umpamanya berkorban atas nama inya niatakan jua pahalanya kasan anak-anak inya, niatakan pahalanya kasan bininya, kasan abah mamanya, nenek datunya, semakin banyak inya niatakan pahalanya inya sebarakan, maka semakin ganal nilai pahala korbannya itu. Tasyrikus thawab ngarannya. Tasyrikus thawab. Kemudian pulang binatang yang kita kurbanakan itu hanya terbatas kepada 3 macam yang disebut dengan bahimatul an'am. Apa itu bahimatul an'am? Yang pertama adalah unta. Unta di sini parai sudah kadada. Nang kedua sapi atau kerbau, nang ketiga kambing. Umpama kambing nilah, inya nilah semakin banyak semakin ganal kambing nang kita korbanakan, semakin banyak bulunya, itu nang paling afdol. Ini disunahkan itu sebaratan individu. Umpamanya di sini berapa ikung, berapa ikung sebarataan berkorban kambing, itu nang paling afdol. Kada nang cukup seikung aja berkorban di kampung itu, lalu nang lain kada sunnah lagi kada, sabarataan disunahkan lamunya mampu. Nah kemudian pulang karena dulu masalah kambing tadi, masalah hukum dulu. Tadi kan ada fardu sunnah ainiyah, ada sunnah kifayah. Lalu ini orangnya mampu, cuman kada akan berkorban. Nah mampu kada mau berkorban, padahal ini duit sugih aja. Nah
Ini kayak apa hukumnya? Hukumnya dua. Yang pertama hukumnya makruh. Ini bagi siapa? Bagi Imam Syafi'i. Nah, bagi Imam Syafi'i orangnya sugih, berduit mampu untuk berkurban, cuman kadang berkurban, hukumnya makruh. Nah, yang kedua haram. Haram bagi siapa? Lil Hanafi, bagi mazhab Imam Hanafi. Yang mazhab Hanafi lamunnya mampu kadang berkurban berdosa. Jadi kita mulai wahini mudahan kena tahun dudi berkorban. Kita rajin nilah tiap tahun kuponnya mengharapkan kupon. Mudahan kita mulai tahun akan datang kita menabung kawa tahun dudi berkorban sebarataan 10.000 sehari tadi. Nah, kemudian sapi, kambing nilah yang paling afdal. Kita nilah antara sapi lawan kambing, mana yang paling abdul dikurbanakan adalah sapi. Jelas saya teganal banyak dagingnya. Kemudian pulang mana bandingnya antara satu ikung sapi untuk 7 orang lawan 1 orang seikung kambing. Mana yang lebih afdal? Ternyata seikung kambing itu lebih afdal untuk 1 orang dibanding yang bertujuh tadi. Kenapa? Karena pahalanya sempurna. Pahalanya sempurna sebukuan. Lamunnya untuk kemaslahatan kebanyakannya orang mengambil daging sapi, Bang. Daging sapi. Terserah bagus saja kedua-duanya. Nah, untuk memilih sapi yang paling afdal itu ialah nang ganal. Semakin ganal sapi itu, semakin larang sapi itu, semakin afdal. Nah, guru jar sapinya ganal-ganal berataan. Maka pilihlah nang warnanya warna putih. Itu lebih abdol. Putihnya putih barasih. Kadada jua warna putih, cari nang coklat. Kadada jua nang coklat, cari nang putih coklat bercampur mahantara. Kadada jua jar putih coklat, ayo cari nang hirang barang. Kadada jua nang hirang, cari nang putih hirang. Kadada jua jar paraya sudah berkorban. Kadanya kadada bang padah jangan ada berduit. Ya kan? Nah, kemudian pulang nila kesunahan menyembelih. Bagi kita nang berkorban itu sunnahnya kita nang menyembelih seorang. Sunnahnya kita nang menyembelih seorang. Cuman nya bebinannya tepang kada menyembelih. Bagi nang lalakian nih sunnahnya menyembelih seorang. Cuman nila inya kadang kita itu kadawani menyembelih seorang. Kadawani menyembelih seorang, maka kita bewakil lawan tukang sembelih. Kayak apa caranya? Ya nang kita bewakil, wahai tukang sembelih, ulun bewakil lawan pian dan ulun mengizinkan pian untuk menyembelih binatang kurban sunat ulun. Ulun izinkan dan ulun wakilkan kepada pian untuk menyembelihkan hewan kurban sunnah ulun. Inggih jar tukang sembelih, nah bewakil. Nah, bagi kita nang berkorban cuman kadua nyembelih sorong, kita disunnahkan untuk menyaksikan. Kada kawa mulai parak mulai jauh, biniannya tay mulai jauh. Nya kaya bawi, mung kawanya lawan membenteh-bentehnya. Nah, kita sunnah untuk menyaksikan. Dan kada sunnah nilah harus sarang menjapai. Nya ada jawaban di kampung ikam berkorban gajar hiijar anu ikam japai dulu jar sapin itu ikam japai ikam pusut karena penderinya itu kada sunnah. Kayak itu kada sunnah. Ini ada juga orang kampung pian bebinian anom inya berkorban jadi orang kampung kayak itu nana bebinian na anom karena anak mazeh berkorban inya jadi orang kampung ikam anu jar japai sapinya jar kabuliangan inya diparakakan dengan sapi nangis-nangis. Ya kah? Kada sunnah nang gitu, cukup menyaksikan aja, cukup menyaksikan jadi aja sudah. Kenapa jadi disunahkan menyaksikan? Karena itu ada pengaruhnya lawan awak kita, ada pengaruhnya lawan roh kita. Kita menyaksikan itu awak kita itu namanya jadi saksi bahwa kita berkorban. Makanya disunahkan bagi orang yang hendak berkorban, inya itu sunnah jangan memotong kuku. Jangan memotong bulu-bulu yang ada di awak, baik bulu ketiak, bulu hidung, bulu rambut, bulu apa lagi?
nang itu bang. Nah, jangan ditatak ya kah? Kenapa? Supaya sabarataan menjadi saksi bahwa kita berkorban dan sabarataan kada denang ketinggalan akan mendapatkan kemerdekaan daripada api neraka. Nah, itu bang. Ya kan, jadi kita disuruh untuk menyaksikan. Nah, kemudian pula sunnah bagi kita namanya menyembelih. Ini adakah lakian penyembelihan? Nah, kesunnahannya ialah menyembelih itu menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Di situ umpamanya kiblat adalah, nah maka sunnah bagi si tukang sembelih menghadap kiblat. Dan sapinya pun batisnya itu dihadapkan ke kiblat dan dirabahkan ke lambung sebelah kiri. Lambung sebelah kiri nah. Ya kadang kanan dah sunnahnya ke sebelah kiri. Begitu pulang sunnahnya bagi si tukang sembelih ini batisnya itu sebelah andak di pundaknya si sapi atau di pinggulunya. Nah, hendak menyembelih dah. Kenapa? Jadi di andak batis itu karena Nabi nang kaya itu supaya leher sapinya itu kada bergerak, supaya lebih nahap pulang lebih kuat di ketika menggoroknya itu nah. Lamunnya nang kaya ini biasa aja, khawatir kalau pina sembelihannya itu longgar sehingga timbul tak angkat. Ketika menyembelih, nah lamunnya ketika menyembelih lalu tak angkat, parangnya tadi terpacul, jurang. Belum pagat. Itu jangan langsung dibuliki, itihi dulu sapinya itu. Lamunnya diitihi sapinya ini pacang sigar, kuat aja inya, maka boleh untuk ditarusakan untuk menyembelih sambung bahasa. Tapi lamunnya sapinya ini dilihat pacang mati juga, pagat aja sudah separuh, kada sempurna benar cuman diitihi ya kada seapa ia mati juga. Lamunnya dibulikinya pulang untuk menyembelih, maka sapinya tadi jadi bangkai. Kada kawa dimakan lagi. Penting benar tukang sembelih ini. Tahu ya kah? Khawatir kalau pindah kurban orang jadi bangkai. Makanya inilah sunnah bagi si tukang sembelih, parangnya ladingnya itu bujur-bujur landap dan maasahnya itu bersembunyian. Jangan di hadapan sapi, itihin lah. Nah, ya nang sapi tenangis jadinya. Terlalu benar haus kamu sapi kita. Nah, itu sunnahnya. Lamunnya hendak mengganali pahala kita berkorban atas nama kita umpamanya. Iya tadi kita niatakan pahalanya kasan arwah abah, arwah mama, kasan arwah nini datu, dan sanak siapa-siapa kita niatakan. Kenal jadinya pahalanya. Lamunnya pengguru jar berkorban atas nama arwah mama umpamanya. Berkorban atas nama arwah mama, hukumnya kada sah kecuali ada wasiat. Kalau umpamanya bolehlah guru jar berkorban jar atas nama arwah abah, arwah mama, arwah laki, arwah bini atau arwah mantan. Ya kah? Mantan ulun guru jar mati jar gara-gara sakit hati ulun tinggalkan kawin ke lain matinya. Jadi sebagai tanda maaf ulun berkorban tahun ini kesan arwahinya. Boleh kah? Kada boleh, kada sah. Lamunnya hendak berkorban atas nama sorong, pahalanya hadiahkan ke zaninya. Kecuali ada wasiat sebelumnya anyar boleh. Umpama mama nakaina asa kada panjang lagi sudah umur, bisa kada tatamu lawan bulan Zulhijjah. Tuh di bawah tilam mama banyak duit. Karena lamunnya masuk Zulhijjah tukarakan mama kambing berkorban atas nama mama. Sekalinya meninggal mamanya tadi pas bulan Zulhijjah berkorban bolehlah atas nama mamanya. Boleh karena ada wasiat sebelumnya. Sama kita berkorban ke senang orang hidup umpamanya. Contoh pian berkorban untuk ulun umpamanya. Ulun guru jar semalam mengundang pian kada ingat lagi menjulung amplop. Jadi gantinya tahun ini jar ulun jar berkorban atas nama pian. Nelpon lawan ulun inggih je ulun pian ulun izinakan untuk berkorban atas nama ulun. Terima kasih banyak. Minta rela ulun terima kasih banyak. Jazakumullahu khairal jaza. Ya kah ulun izinakan anyar boleh. Tapi lamunnya pian kada sing padahan lawan ulun lalu berkorban atas nama ulun karena izin daripada ulun kada sepengetahuan ulun kada sah. Ya kah harus ada izin deh. Nah kemudian pulang nilah sedikit lagi nilah mana jar dahulunya berkorban lawan akikah.
Inya nilah ngaran akikah. Sunnah bagi abah mamanya mengakikahi anaknya. Anak anyar lahir itu mulai hari pertama sampai 40 hari. 40 hari anak toh itu kesunahannya ya kah. Lemunya anak lahir 1 Zulhijjah umpamanya. 1 Zulhijjah semalam lahir anak. Ada duit untuk berkurban. Abah mamanya mana nang didahuluakan. Karena masa akikah itu terbatas sampai inggan 40 hari aja nang kasunahan untuk abah mamanya, maka niat nang paling afdol ialah niat akikah. Karena waktunya terbatas. Lawan masih masa-masa 40 hari kalau nah terbatas, maka niatnya adalah niat akikah. Lamunnya bang hari pertama ke-7, ke-21 sampai ke-40 kada juga kuitan kesan memberi akikahi seorang duit kada juga sampai anak itu tuha umpamanya anyar ada duit atau kuitannya sudah meninggal ulun umpamanya nilah ulun umpamanya dulu baluman lagi baakikah kuitan susah juga ya kah kada kawa baakikah hasan seorang lalu ini ulun berduit kawa maakikahi diri sorong. Nah, maka sunnah ulun ni boleh hukumnya ulun maakikahi atas diri ulun. Apabila waktunya bebas, terserah. Tetapi, lamunnya ulun ada duit untuk berkurban ini pas parak hari raya kurban. Ya ka 1 Zulhijjah ulun ada duit umpamanya kasan ulun berkurban. Yang mana nang ulun dahuluakan niat akikah kah kasan diri ulun atau niat berkurban kah? Maka nang lebih afdol ketika itu niat berkurban. Kenapa jadi niat berkurban? Lamunnya akikah terserah bebas saja waktunya. Tapi lamunnya niat berkurban, kurban ini terbatas waktunya mulai 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah itu aja waktunya. Terbatas. Lawan pulang kenapa jadi didahulukan niat kurban? Karena jan Nabi Muhammad ma'amil ibnu Adam yauman nahri ahabbu ilallah min ihraqid dam. Tidak ada amal yang terbaik yang paling ganal pahalanya bagi seorang hamba pada hari raya Idul Adha kecuali ianya menyembelih binatang kurban. Itu ya kan jadi yang paling afdol ialah niat berkurban. Mungkin itu aja ginilah nang ulun sampaikan. Lamunnya hendak bertakun-takun kena bisa jalan ke rumah dia kena ya kan. Bisa benar melepas-lepas akan. Makikah kuitan. Kada sidin sudah kada daan kalau kada boleh lagi. Inggi kada kalau lagi rumah dia lah. Nah, kena lawan sidin kena ya kan. Ya mudah-mudahan kita sabarataan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji, dikabulkan segala hajat-hajat dunia akhirat. Yang sakit di antara kita mudah-mudahan Allah sembuhkan, dan mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, dan jangan Allah matikan kita kecuali sudah berhaji dan berumrah berkali-kali, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala di surga Firdaus yang paling tinggi. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salih wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله. لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الجسد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل الثواب من قرنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم الثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين ولبيته الكرام والصحابة والقرباء والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين. ثم الأرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء القون أجمعين وخصوصا إلى روح سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وزولهم وبورهم ثم إلى روح قطب
المولم سيدنا الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وقطب الأحوال سيدي أبي يزيد المصطامي وقطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأقوان سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفته جديد مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام بن البنجري والشيخ كشف الأنوار بن جسم البنجري والشيخ محمد شورين عمدا بن والشيخ نوشرني عريب والشيخ مسلمان بليا والشيخ مسلم جلال والشيخ الحاج مزيني بن عبد الغني وثم الشيخ عبد الشاكر بن بدرون ثم الأرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وأجدادنا وجداتنا وأحبابنا وذوي الحقوق الواجبات علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا وما ذلك إلى روح حجي أحمد الكاشف بن حجي أحمد ثم إلى روح حجي مسعود بن حجي علي ثم إلى روح ثم إلى روح سيدي عاصي بنت صالح وحليمة بنت عبد الحميد ثم إلى روح حجي شرواني بن حجي محمد ثم إلى روح حجي جميع أم كلثوم بنت حجي عبد الكريم ثم إلى روح رياوات بن صفوان ثم إلى روح مسراني بن حجي وسطنو ثم إلى روح حجي أحمد درماوي ألوس وحجة بنت أمران ثم إلى روح حجي أحمد رشد بن جوري ثم إلى روح هري سيور منطور بن حجي كسني ثم إلى روح سيدي أمينة بنت بسري ثم إلى روح حجي محمد بن حجي عبد الصمد وحجة فاطمة بنت حجي ثم إلى روح حجي شارن بن حجي سهيمية حواء بنت عبد الله ثم إلى روح حجي حسنا مهيوني بن مختار وإلى روح حجة حسنة بنت حجي ساون ثم إلى روح حجة إيهام بنت حجي صديق جنبام بن بارودين ثم إلى روح الرحمن بن عبد الرحيم ثم إلى روح بسمي بنت مرطو رجاز فيروز من البابا مرطو كسيما بن Ronan di Mejo Seminari Sukran bin Kaliawan wa Suminah binti Abdullah wa Haji Kadari bin Haji Mukri wa Haji Merandikani bin Haji Kadari wa Haji Siti Rasimah binti Haji Ibus wa Seminari Haji Kashful Anwar bin Haji Basra wa Sabarani bin Haji Kashful Anwar wa Seminari Muhammad Rafi'i bin Ibrahim wa Gusti Rayahan binti Gusti Imas wa Seminari Haji Tarman bin Badr wa dari Haji Kastari Karatasiyah binti Bakari wa Suminaru Haji Musyahruni bin Sa'ad Rusmiyana binti Haji Syahruni Asiyah binti Abdul Karim wa Suminaru Haji Majarim bin Haji Sanusi Badrun bin Saman Widuri Jariyah binti Umar wa Aminah binti Badr wa Abdul Syukur bin Badr Nur Mesik Effendi bin Badr Haji Jumrah Humrah binti Ahmad Sana Widuri Haji Sanusi bin Ahmad Sana bin Ahmad Uthumila Ruihi Muhammad Sarandani Bunyamin bin Dharma Sumarta أوصل ما ذلك منا إليهم أوصل ما ذلك منا إليهم أوصل ما ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم ثم الأرواح من ضجا مقربا من أموات المسلمين كافة عامة خصوصا من لا زير ولا ذكر لهم وأما الجميع بالرحمة والرضوان وأسكن نواياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعينا عن اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفانا وأنت راض عنا ولا توحنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة
الخاتمة يا الله بها بحسن الخاتمة والقبول تقبل الله منكم